Njengoba itolo bekade kudlala umdlalo wesihlangu semnikati nayo laphana eTogo lobekade udlalela laphana eMbombela Stadium eNasport. Kanti ke Maswati lamanyeni bekade athelekile kutosekela wona lona mdlalo. Noko kwesihlangu semnikati sehlulekile kuphumelela, sashaywa ngemagoli lamabili ecandzeni sishaye iTogo. Kanti ke kuwona lona mdlalo usachubeka bekade bakhona ikakhulu bona beswalimo lebekade nabo befikile. Kanti ke lamanye amabhena abo bekachaza ukuthi badlali labanye besihlangu labakuma forces ngibo labafaka sandla kuthungthungu lebekade khona. Kanti ke ngakulunye hlangothi leminingi imibhalo bekade ibhaliwe, kanti ke bekade ikhuluma ngako ukuthi akumele isihlangu semnikati singabe siyodlala eNingizimu Afrika. Kanti ke maphoyisa akhona eNingizimu Afrika anele kubona lemibhalo lebekade ibhaliwe, lebeka leminye lebekade inganambitheka, vele abasondelela kuxoxisana nabo. Kanti ke sasaxoxisana nabo kwaba ngilapho khona kusuka umlomkhulu umsindvo. Kanti ke batamile kubachazela kokuthi bona bedele ini kutowenjani futhi lo mdlalo. Emaphoyisa alwene kokuthi kuphakanyiswe ikakhulu emagama langanambitheki lakhuluma ngelive laseSwatini. Avela aphoceleleke emaphoyisa kuthi abemuke lawo mabhodi lebekade abhaliwe, bahamba nawo, babe sebasala ke labo besolo basekela lona likhethelo lakhona iTogo leligcine liphumelele ngemagoli lamabili ecandzeni. Ntsabeni Channel eMaswati, ngiJustice wakaDlamini, ngisena Sport.